Vajtswv txoj lus zoo txaus lawm. Vajtswv txoj lus yog qhov uas yuav tiv thaiv peb, ces txhais tau tias peb yuav tsum muab siab rau saib Vajtswv txoj lus, ua raws Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus hais li cas kom peb siv li ntawd ua li ntawd. Tiam sis mas ntau ntau zaus peb mus siv lwm yam, qhov ntawd tiv thaiv peb tsis tau. Ib txhia poj niam ib txhia ntxhais mas ncauj phem phem, siab tsis zoo kiag li. Ces yog hnub twg tias leej twg tsis paub es mus yuav kiag nws ua poj niam ces nws los txog hauv lub tsev xwb ces thaum twg nws txaus siab ces ua cas cuam rooj cuam tog cuam tais cuam diav. Yog hnub twg tias nws muaj es noj qab haus tsau lawm na, nws tsis raug khwv na, nws nyob dawb dawb xwb na, peb sim xav seb tus ruam yuav ua dab tsi. Yog leej twg hais tias tsis tau muaj kev kawm tsis muaj kev nkag siab dab tsi kiag li es nws sawv los ua vaj ntxwv na, peb sim xav seb nws yuav kav lub teb lub chaw li cas. Cov no yog cov ruam uas tau noj tsau na. Paj Lug tshooj 30 no yuav los saib txog peb ntu tseem ceeb uas ua kev xav ua kev qhia rau peb kom peb paub ua neej. Paj Lug tshooj 30 nyeem nqe 5 thiab nqe 6 seb hais li cas. Vajtswv yeej ceev tej lus uas nws tau cog tseg, nws zoo ib yam li daim hlau thaiv hniav ntaj rau txhua tus uas nrhiav txoj kev pab. Tsis txhob ntxiv ib lo lus rau tus Tswv tej lus nyob tsam nws cem koj, thiab nws yuav paub hais tias koj yog tus neeg dag. Ntawm no tau hais tias Vajtswv txoj lus nws tseem ceeb, nws zoo, nws ncaj ncees, nws yog qhov yuav tiv thaiv yus, yuav pab cuam yus no, kom peb tsis txhob ntxiv dab tsi mus rau. Yog muab hais tseeb tseeb mas tsis yog ntxiv xwb na, tsis txhob rho ib yam dab tsi tawm thiab. Yog peb saib ntawm no peb yuav pom tau tias nqe ntawv Vaj Lug Kub no hais tseeb hais tias Vajtswv txoj lus zoo txaus lawm. Vajtswv txoj lus yog qhov uas yuav tiv thaiv peb, ces txhais tau tias peb yuav tsum muab siab rau saib Vajtswv txoj lus, ua raws Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus hais li cas kom peb siv li ntawd ua li ntawd. Tiam sis mas ntau ntau zaus peb tsis nkag siab tseeb qhov no ces peb mus siv lwm yam, qhov ntawd tiv thaiv peb tsis tau. Tsis tas li ntawd xwb, muaj qee zaus peb siv Vajtswv txoj lus tiam sis mas peb muab lwm yam coj los ntxiv. Dab tsi kuj xij uas yog zoo raws li Vajtswv txoj lus ces peb muab coj los qhia raws kuj yuav tsis txhaum dab tsi kiag li, tiam sis mas yog qhov ntawd nws txawv Vajtswv txoj lus ces peb kuj yuav tsis txhob mus siv qhov ntawd lawm, yuav tsum siv Vajtswv txoj lus tiag li. Yog peb siv raws li Vajtswv txoj lus ces nws kuj muaj peev xwm yuav pab peb tau. Tsis tas li ntawd xwb, dab tsi kuj xij uas yog Vajtswv txoj lus na, thaum peb yuav siv na peb kuj yuav tsum siv kom tag, tsis txhob hais tias qhov no kuv nyiam ces siv, qhov no tsis nyiam ces tsis siv tej ntawd. Qhov no yog nqe ib uas xav kom peb nkag siab raws li phau ntawv Paj Lug tshooj 30 ntawm no. Nqe ob uas peb yuav los saib na, hais txog kev qhia kev ua neej yog nyob rau nqe 7 txog rau nqe 9, nyeem seb ntawm no hais li cas. Vajtswv, thov koj pub kuv muaj ob yam no ua ntej kuv tuag. Tsis txhob pub kuv ua ib tug neeg dag thiab tsis txhob cia kuv nplua nuj dhau lossis pluag dhau. Pub kom kuv muaj txaus noj txaus haus xwb. Yog kuv muaj ntau dhau lawm, ntshai kuv yuav hais tias kuv tsis vam khom koj. Tiam sis yog kuv pluag dhau lawm, tej zaum kuv yuav mus ua tub sab thiab ua rau kuv tus Vajtswv txaj muag. Ntawm no hais tias thov ob yam, ib, thov kom tsis txhob muaj ntau dhau lawm, ob, thov kom tsis txhob pluag dhau lawm. Qhov no txhais li cas? Ntawm no hais lub ntsiab hais tias yog muaj dhau lawm qee zaum peb kuj yuav saib tsis taus Vajtswv, saib tsis taus lwm tus thiab. Ho yog yus pluag dhau lawm qee zaum yus tshaib nqhis yus kuj mus ua tub sab ua kev phem ib zaug thiab. Mas txoj kev yuav ua neeg zoo tau no mas yus yuav tsum muaj txaus xwb, tsis txhob ntau dhau thiab tsis txhob tsawg dhau lawm. Pluag kuj tsis zoo ib zaug, muaj dhau lawm kuj tsis zoo ib zaug. Yav ntuj thaum ub mas yog peb saib mas tib neeg feem coob pluag, ces tib neeg xav hais tias yog muaj tau ces yuav zoo, ces peb xav txog qhov pluag hais tias yog qhov phem ntau dhau qhov muaj. Qhov muaj ces feem ntau yeej xav tias nyaj yuav tsis ua cas. Tab sis mas niaj hnub nim no yog peb ua zoo saib na, muaj qee yam peb kuj muaj ntau dhau lawm thiab, raws li nqe ntawv Vaj Lug Kub no thiab. Zoo nkaus li qhov noj na, yog yus noj tsawg dhau lawm yus kuj yuav tshaib yuav nqhis, yus lub cev yuav muaj mob tau ib zaug. Ho yog yus ho noj ntau dhau lawm yus kuj yuav rog kuj yuav muaj mob tau ib zaug nkaus. Yog li txoj kev noj kuj noj kom txaus xwb, tsis txhob tseg yus tshaib yus nqhis thiab tsis txhob noj kom ntau dhau lawm. Tsis tag li ntawd, tsis tag rau qhov noj xwb na, qhov ua hauj lwm kuj ib yam nkaus. Yog yus ua hauj lwm tsawg dhau lawm kuj tsis txaus yus noj yus haus, los yog yus ho pw thawm niaj thawm xyoo tsis ua dab tsi, yus lub cev kuj yuav muag luav kuj yuav muaj mob tau ib zaug thiab. Ho yog yus ho ua ntau dhau lawm, yus kuj yuav khwv heev, kuj yuav muaj mob ib zaug thiab. Dhau qhov ua hauj lwm no na, yus tej khoom uas yus muaj kuj ib yam nkaus. Tej nyuag txiv laj xiam xwm los yog nyiaj txiag los yog hauj lwm uas yus muaj kuj ib yam nkaus. Yog muaj tsawg dhau lawm yus kuj muaj tsis txaus siv, ho yog muaj ntau heev lawm kuj yuav ua phav rab ua chaw hnyav rau yus ib yam nkaus. Tsawg ces yus yeej yuav muaj tsis txaus siv kiag li, tiam sis yog ntau dhau lawm es qhov twg los yeej ua ntxhov hnyo rau yus es yus sawv los yus yuav niaj hnub mus kov niaj hnub mus daws xwb ces yus tsis muaj sij hawm yuav mus so kom yus zoo siab kiag li. Qhov ntawd kuj ntau dhau cai lawm thiab. Los yog zoo nkaus li yus ib lub tsev no, yog lub tsev ntawd cia li muaj kiag ib hooj ib qho chaw rau yus nyob xwb tsis muaj dab tsi kiag li, yus pw kiag hauv xwb ces ntawd nws kuj tsawg dhau lawm thiab tsis muaj dab tsi kiag li lawm. Ho yog hauv lub tsev ntawd muaj txhua tsav txhua yam es yeej los tib puv tib nkaus kiag tshuav kiag ib nyuag qho rau yus nyob xwb na, ntawd kuj tsis zoo thiab, ntau dhau lawm thiab. Ces yog li no ces qhov no qhia rau peb paub tias yog peb xav kom peb lub neej zoo ces peb yuav tsum ua txhua yam kom txaus xwb. Tsis txhob tseg kom yus poob tsis muaj, tsis txhob tseg kom yus ho muaj ntau dhau lawm. Yog qhov twg hais tias tsis txaus kuj txhab ntxiv rau. Yog qhov twg hais tias paub hais tias ntau dhau lawm, txo pov tseg ib txhia thiab, yus thiaj li muaj kev thaj yeeb muaj kev zoo siab tau. Ntau dhau lawm kuj tsis zoo, tsawg dhau lawm kuj tsis zoo, thov kom txaus nkaus xwb thiaj li. Mas tus neeg yuav muaj kev zoo siab xyiv fab hauv lub ntiaj teb no mas yog tus neeg uas muaj txhua yam txaus, muaj cov tseem ceeb rau hauv nws lub neej txaus xwb, thiaj li yuav tsis hnyav nws siab thiab tsis tshaib tsis nqhis. Yog li leej twg xav ua neej raws li no kuj ua zoo saib, yog hais tias qhov twg muaj tsis txaus kuj ua kom ntau me ntsis kom yus txhob pluag txhob tshaib txhob nqhis. Ho qhov twg hais tias ho ntau dhau lawm kuj txo pov tseg, tsis txhob mus ua kom ntau dhau lawm, hnyav yus dhau lawm yus ris tsis tau. Qhov ntawd เกินความต้องการ, tsis tseem ceeb dab tsi rau yus lawm. Nqe txuas ntxiv mus uas peb yuav los saib thiab nrhiav kev xav na nyob rau nqe 21 txog rau nqe 23. Nyeem seb ntawm no hais li cas. Nyob hauv ntiaj teb no muaj plaub yam uas ua rau neeg tsis txaus siab. Tus qhev tau los ua vaj ntxwv, tus neeg ruam muaj txhua yam noj, tus poj niam uas txhua tus ntxub tau txiv yuav, thiab tus ntxhais qhev tau los nyob nws tus niam tsav cuab chaw. Ntawm no hais tias muaj peb plaub yam uas yog tshwm tuaj ces yuav ua rau lub ntiaj teb ntxhov los tawg tau no na. Muaj kev kub ntxhov ua rau lub ntiaj teb tawg tau. Ib yog cov qhev uas tau los ua vaj ntxwv kav, ob yog cov neeg ruam uas tau noj tsau, peb yog cov poj niam uas tsis muaj leej twg nyiam tau txiv yuav, ho plaub yog cov ntxhais qhev uas nws tau los ua tus coj rau nws tus tswv cuab no. Yog ua cas cov no ho yuav ua rau lub ntiaj teb no kub ntxhov tawg tau vim li cas? Yog peb tsis ua zoo saib peb kuj xav tias tus qhev tau los ua vaj ntxwv kuj zoo kam nws ua qhev nws raug yuam ua qhev, los yog tus neeg ruam, neeg ruam pas kas tim nws yeej los tshaib nqhis heev ces yog nws tau noj tsau ces kuj zoo. Los yog tus tib neeg tsis muaj neeg nyiam ces twb tsis muaj neeg hlub tsis muaj neeg nyiam ces yog tau txiv yuav ces kuj zoo las. Yog ua cas ho ua rau ntuj tawg muaj kev kub ntxhov tau mas, los yog tus ntxhais qhev nws tau los ua tus coj ces kuj zoo los kam. Tiam sis mas lawv muaj cov ntaub ntawv lawv qhia hais tias yav ntuj thaum ub na cov teb chaws muaj vaj ntxwv na yog lawv xav kom lawv lub teb chaws ruaj nreeg lawv yuav tsum xaiv cov neeg los ua vaj ntxwv. Mas tus tib neeg yuav ua vaj ntxwv ntawd yuav tsum yog cov noob vaj ntxwv uas nws tau muaj kev kawm thiab nws ua neeg zoo tiag tiag lawv mam xaiv tus ntawd los ua xwb. Tus qhev uas tsis muaj kev kawm tus ntawd lawv yuav tsis pub los ua vaj ntxwv, los yog cov me nyuam vaj ntxwv uas nws ho ua neeg tsis zoo kuj tsis pub los ua kiag li. Yav ntuj thaum ub cov qhev yeej tsis muaj leej twg tau kawm kiag li, tsuas tab yog cov neeg uas muaj kev kawm xwb. Cov me nyuam uas yog vaj ntxwv los yog cov nom cov tswv cov neeg muaj suab muaj npe cov ntawd tau kawm xwb thiaj li. Ces yog leej twg hais tias tsis tau muaj kev kawm tsis muaj kev nkag siab dab tsi kiag li es nws sawv los ua vaj ntxwv na, peb sim xav seb nws yuav kav lub teb lub chaw li cas. Nws yuav siv nws lub hwj chim, nws yuav ua qhov kev phem, nws yuav caij tsuj luag teb. Ces yog nws tau sawv kiag los ua vaj ntxwv kav xwb ces lub ntiaj teb yuav puas ntag tiag, nws lub teb chaws yuav puas ntag. Yog li ntawd qhov no thiaj qhia li no, yog ua cas tus tib neeg ruam tau noj tsau ua cas yuav ua rau lub ntiaj teb puas ntsoog muaj kev kub ntxhov tau vim li cas? Vim hais tias cov tib neeg ruam no yog peb ua zoo saib peb yuav pom tau tias nws ib txhia tib neeg mas nws ruam mas ruam tiag tiag li, nws yeej tsis muaj peev xwm yuav xav ib qho zoo kiag li. Ib txhia mas nws a cas tsis tau ruam tiag tiam sis mas nws muaj kev phem, nws yeej tsis nkag siab dab tsi zoo tiag. Cov no ces kuj ruam pes tog pes nta li no. Cov no mas nws tsis yog ruam xwb, nws tseem muaj qhov phem xyaw rau hauv thiab. Ces yog tus tib neeg ruam tiag tiag los yog tus tib neeg uas ruam phem ntawd na, thaum nws pluag ces nws kuj niaj hnub mus khwv noj khwv haus. Yog hnub twg tias nws muaj es noj qab haus tsau lawm na, nws tsis raug khwv na, nws nyob dawb dawb xwb na. Peb sim xav seb tus ruam yuav ua dab tsi. Tus ruam yeej mus ua kev phem xwb, nws tsis muaj ib qho dab tsi zoo kiag li. Ces yog hnub nws tau noj tsau ces hnub ntawd ces kev phem yuav tshwm tuaj ntag. Peb yuav pom tias hauv lub ntiaj teb no yog thaum sawv daws tseem ntshai ntshai nqhis nqhis na, txhua leej txhua tus yeej lawv niaj hnub mus nrhiav noj nrhiav haus mus ua laj ua kam xwb, tsis muaj leej twg yuav khoom los noj nqaij haus cawv qaug sib ceg sib ntaus kiag li. Tiam sis thaum sawv daws tau noj tsau lawm ua cas niaj hnub sib cav sib ceg, niaj hnub muaj kev sib tua sib ntaus. Cov no yog cov ruam uas tau noj tsau na. Yog li thaum twg tus tib neeg ruam heev nws tau noj tsau, thaum ntawd yuav muaj kev kub ntxhov, kev puas ntsoog yuav tshwm tuaj. Nqe 23 hais txog tias cov poj niam uas tsis muaj leej twg nyiam li tau txiv na, ntiaj teb kuj yuav puas ntsoog tau ib yam nkaus. Yog vim li cas? Cov poj niam uas tsis muaj leej twg nyiam kiag li na, yog muab hais los ces yog cov poj niam uas tsis zoo. Ib txhia poj niam ib txhia ntxhais mas ncauj phem phem, siab tsis zoo kiag li. Nws hais lus cem luag tej, saib tsis taus luag tej, los ib txhia tib neeg mas khib khib luag tej, ib txhia tib neeg mas saib tsis taus luag tej tej no. Ces yog cov neeg no ces yeej tsis muaj leej twg nyiam nws kiag li. Ces yog hnub twg tias leej twg tsis paub es mus yuav kiag nws ua poj niam ces nws los txog hauv lub tsev xwb ces thaum twg nws txaus siab ces ua cas cuam rooj cuam tog cuam tais cuam diav, lub tsev yeej yuav tawg xwb. Ho cov ntxhais ua ntxhais qhev tau ua tus niam saib tswv cuab ua cas vaj tsev ho yuav tawg vim li cas? Cov ua qhev yog muab hais kuj zoo nkaus li cov txiv neej. Tus ua qhev ces txhais tau tias nws lub hwj chim, nws txoj kev ntse yeej los ntse tsis txaus zoo tsis txaus ces nws thiaj ua lawv qhev. Ces cov neeg no ces yog hais tias nws hnub twg tias lawv cia siab rau nws kom nws ua ib yam dab tsi ces kheev muaj teeb meem. Yog tus yam hais tias nws ua ib tug qhev xwb tiam sis mas yus ua tus tswv tsev ces yus hais tias kuv moj mais naj thij tej hauj lwm no rau koj ua, nws mus ua yeej los yuav piam yuav puas tsuaj yuav muaj teeb meem. Qee zaum nws siv nws lub hwj chim rau qhov tsis zoo. Nws hais tias tus no no twb yog kuv tus tswv ntag no, nws hais kom kuv ua na, nws mus ua qhov kev phem tuaj yus yuav tsum mus daws rau nws thiab. Muaj qee zaum nws tau txais lub hwj chim nws tseem yuav los caij tsuj yus, yuav los cem yuav los hais yus thiab, zoo nkaus li nws tseem yuav ntse dhau muaj hwj chim loj dhau lawm thiab. Ces yuav muaj kev puas tsuaj muaj kev sib cav sib ceg ntau tuaj vim yog muab lub hwj chim rau tus ntxhais qhev. Qhov no qhia rau peb paub hais tias tib neeg yeej tsis sib txig, kev ruam kev ntse los tsis sib txig, kev zoo kev phem los tsis sib txig. Yog zoo li ntawd ces yuav tsum tseg tus muaj hwj chim, tus muaj kev txawj ntse, muaj kev zoo txaus ua tus coj. Ho yog yus los ua tus coj los yuav tsum paub hais tias tus tib neeg no tsim nyog yuav tsum siv li cas, yuav tsum muaj ntau muaj tsawg, dab tsi hais tias muaj ntau yuav tsis zoo kuj tsis txhob muab rau, muab raws li lawv cas pes yuav tau xwb. Qhov no qhia rau peb paub tib neeg thiab nkag siab txoj kev ua neej. Qhov no hais txog tib neeg dua cov phob kom yus pom tej tib neeg yus xav tau yus nkag siab tau na, hais tias nrog leej twg nyob yuav ua li cas, siv tib neeg yuav siv li cas.